arkadaşlar. Bugün hayvanlar parkına geldik. Nereye geldik bugün? Evet, heyecanlı mısınız? Çünkü hayvanları çok seviyorsunuz. Hadi o zaman gidelim bakalım. Buradan başlayalım. Bakın burada Ankara kedisi varmış. Aa, uyuyorlar bakın. Uyuyorlar ya. Bakalım burada ne varmış. Aa, burada bir maymun var. Görüyor musunuz? Maymuna bak be. Giremezsin ki içeriye, teller var. Bakın ördekler var, gelin. Öykü, ördeklerin havuzuna bak. Ördekler yüzmeyi çok sever, biliyor musun? Bak, biri de yüzüyor orada. Berk, şu tavuklara bir bak, yumurta var mı içeride? Yumurtlamışlar mı, bir bak. Aa, küçücük bir horoz. Ay, ne kadar güzel. Neymiş bu? Adı da yazmıyor. Bir ördek türü ama. Değişik bir ördek. Gel gel gel. Ay, ne kadar güzel. Öykü, görüyor musun rengini? Ya, çok tatlı. Aa, flamingo, ayaklara bak. Kavga mı ediyor onlar? Kavga ediyorlar. Öykü, onlar kavga mı ediyor? Çözemedin herhalde sen. Bakın nasıl tek ayak üstünde duruyorlar, görüyor musunuz? Ayakları da pembe pembe. Kavga ediyorlar, kavga. Tavus kuşuna bakın. Vay. Bakar mısınız? Renkleri ne kadar güzel, değil mi? Çok güzel. Bak, biri şurada açmış kanatlarını, gel. Evet, yanıyla. Vay. Görüyor musunuz? Rengarenk. Ne kadar güzel. Berk, o da sana doğru dönüyor herhalde. Şöyle Berk'in yanına gidelim. Biz gittikçe kaçıyor bizden. Bir önden çekemedik ya. Ya, çok güzelmiş. Beğendin mi? Evet, çok güzel. Çok güzeller, değil mi? Renkleri de çok tatlı. Bakın. Wow. Aa. Ne var burada? Geyik. Geyiklere bak. Bakalım tavşancık orada ne yapıyormuş? Neymiş böyle? Kanguru muymuş bu? Çok değişik. Bakalım tavşanlara.
Aa, tavşanlar uyuyor. Bakın burada da geyikler var. Öykü o geyiğe piş denir mi ya? Öykü geyiğe piş diyor. Arkadaşlar. Bu tavşanlar acıkmış. Belki görüyor musun? Belki sevebildin mi? Gitti mi? Bakın bakın orada yemiyorlar. Mama yiyorlar. Bakın burada da hindiler var. Öykü hindiler nasıl çıkarıyor? Horoza bak bak, horozlar, tavuklar var burada. Bembeyaz, ne güzel. Gel Öykü bak. Öykü. Bak bak buradaki tavuklara bak. Bunlar kuaföre gidip saçını yaptırmışlar. Bunlar herhalde biraz süslü tavuk. Çok tatlılar ya. Nasıllar Öykü? Komikler değil mi? Wow, bunlar çok büyük. Ayaklarına bakın, ne kadar ilginç. Arkadaşlar. Ne kadar güzel bak. Başkalarına bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım gel. Öykü nereye gidiyoruz? Atlara. Atlara mı bineceğiz? Yok, binilmiyor. Sadece bakacağız atlara. Şurada da develer falan var. Onlara bakacağız. Arkadaşlar binelim ya. Berk. Bak midilli var, gördün mü? Küçücük. Bebek at. Çok tatlı, bak bak. Sen şuraya gelirsen. Bakın şurada daha büyüğü var. Gelin bakalım. Hey, merhaba. Çok güzel, bakın. Bu daha büyük. Bakın bu da deve kuşu. Bak bak. Deve uyuyor deve. Sıcaktan. Hey, merhaba. Lama geldi. Bir de bize tükürüyormuş. Aa, deve kalkıyor. Wow. Kocaman bir deve. Bakın burada da keklikler var. Diğerleri yatıyor. Bunlar biraz küçük.
kıvırcık tavukmuş. Kıvır kıvır. Tavuklara bak Berk. Görüyor musun? Kıvırcık kıvırcık. Bu neymiş sonundaki? Bakalım. Bu da sülünmüş. Sülüncük. Bu da sülünmüş. Bu da altın sülünmüş. Belki demirler elini değmiş. O da sülün. Bak burada ne var biliyor musun? Burada bir tilki var. Kurnaz tilki. Kurnaz tilki ne haber? Aa bak burada da rakun var ama rakun çıkmıyor şu an. Çıkmıyor. Burada Çin kızı var. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Evet Öykücüğüm ne diyorduk? Arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.